Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka geupeutaho tanyoe bak teumpat nyoe, seulalu talakée bak Allah mendapat rahmat daripada-Nya, dan meunan cit tanyoe tatinggai teumpat nyoe, sabe-sabe talakée bak Allah beugeupeulindoeng tanyoe daripada seluruh mara bahaya. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe serta keluarga dan sahabat geuh nyan mandum. Kemudian, sebagaimana ka tanyoe teupeue masalah ibadah-ibadah sunat geutanyoe na geubri pahala oleh Allah nyang maséng-maséng dalam keulebihan jih. Bahkan teumasok cit dalam ibadat-ibadat sunat geutanyoe, singoh bak uroe akhirat, apabila geupareksa ibadat-ibadat nyang wajéb, nyang na kureueng-kureueng ibadat wajéb geutanyoe geutempé ngon ata sunat. Kureueng bak seumayang limong, geutempé ngon seumayang sunat. Kureueng geutanyoe bak taboh zakeuet, geutempé deungon seudeukah sunat. Meunan cit kureueng-kureueng bak puasa Ramadhan, geutempé deungon puasa sunat. Sebagaimana hadis nyang sahih, "Inna faridatas shalah wa zakah wa ghairahuma idza lam tatimma tukmalu bitatawwu'." Seusunggoh seumbahyang fardu, zakeuet geutanyoe, puasa geutanyoe, dan laén-laén ibadat-ibadat nyang wajéb, apabila geupareksa singoh uroe akhirat hana sampoereuna, na kureueng-kureueng, na cupa-cupa, tukmalu bitatawwu', geupeusampoereuna singoh deungon ata sunat. Maka jih geutanyoe na taseumayang limong, na taseumayang sunat, watée geupareksa bak buku geutanyoe seumayang wajéb nyoe na kureueng-kureueng, geupeurintah lé Allah yue buka bak buku seumayang sunat. Geupeurintah malaikat, "Kalon, buka buku seumayang sunat." Na seumayang sunat jih, na kureueng-kureueng bak ata wajéb, sodée ngon sunat nyan. Sebagaimana hadis nyang geuriwayat oleh Ibnu Umar. Qala, geukheun lé Ibnu Umar, seusunggoh Rasulullah pernah bersabda, "Awwalu maftaradallah ala ummati as-salawatil khamsu." Seusunggoh nyang awai-awai geupeuwajéb uleh Allah ateueh umat lôn seumbahyang limong. Deungon puasa awai wajéb seumayang limong. Seumayang limong nyoe gohlom Nabi hijrah, awai Nabi Mi'raj, ék u langét geujak teurimong seumayang limong. Seudangkan puasa geutanyoe bak thon nyang keudua Nabi hijrah. Maka kheun Nabi, awai-awai nyang geupeuwajéb uleh Allah ateueh umat lôn, itulah seumbahyang limong. Keumudian awai-awai nyang geuangkat nibak amal-amal geutanyoe seumbahyang limong. Nyan singoh awai nyan ilée pareksa. Jadi geupareksa ilée seumbahyang limong. Uroe nyan nyang awai wajéb, nyan awai singoh nyang geuangkat amal geutanyoe seumbahyang limong. Keumudian, "Wa awwalu ma yus'alu min a'malihim as-salawatul khamsu." Awai-awai nyang geutanyong singoh nibak amal, seumayang limong cit. Nyan singoh pareksa ilée seumayang limong. Maka geukheun lé Nabi, "Faman kana dhi'a syai'an minha," barang sigasoe ka jisia-sia sesuatu dari seumayang limong, na peue nyang hana paih bak taseumayang, yaqulullah tabaraka wa ta'ala, geukheun lé Tuhan, "Unzuru, hai malaikat nyang pareksa buku tanyoe, hai malaikat," kheun Tuhan, "unzuru, kalon lé gata, hal tajidu li abdi nafilah min salatin?" Sikalon, ha, buka buku. Ha, kheun Tuhan, na tateumé hamba lôn na di seumayang sunat, boh seumayang taraweh, boh sunat-sunat rawatib, pokok sikalon. Ha, na hamba lé seumayang sunat, fatatimmuna biha ma naqasa minal faridah. Peusampurna, ha, teuma lé gata kheun Tuhan, peue-peue nyang ka kureueng bak seumayang wajéb. Ya, jadi meunan teumasok dalam keulebihan taraweh geutanyoe. Ya, bila na kureueng-kureueng bak seumayang limong teungoh, akan geusodé, ya, takureueng nyan deungon seumayang taraweh geutanyoe. Laén fadilah taraweh, tiep-tiep malam fadilah teristimewa. Ya, teungoh akan geutôb cit bila na kureueng-kureueng seumayang tanyoe nyang wajéb, geusodé ngon taraweh tanyoe. Óh lheueh nyan meunan cit, wanzuru, watée geupareksa bak amal-amal geutanyoe, masalah puasa. Na peue nyang hana kureueng-kureueng nyang kureueng bak puasa, geupeurintah bak malaikat, "Wanzuru, kalon lé gata, hai malaikat, min siyami abdihi, nibak seupuasa hamba lôn bak buleuen Ramadhan." Pareksa puasa. Ha, nyoe teungoh cit teungoh tapuasa lawét nyoe, ha, teungoh pareksa. Ha, pareksa puasa Ramadhan ni. Fa in kana dhi'a syai'an minha, ha, kalaulah na, ha, bak puasa nyoe ka disia-sia sesuatu nibak Ramadhan, fanzuru, ha, kalon lé gata kheun Tuhan bak malaikat, hal tajidu li abdi nafilah minas siyam? Ha, ci buka. Na lam buku jih puasa sunat, buka. Tatimmunaha biha ma naqasa minas siyam. Ha, meunyoe na, jak sodé teuma kheun Tuhan. Puasa-puasa Ramadhan jih nyang ka kureueng ngon puasa sunat. Maka jih teungoh meunan, bék beu-o-beu-o cit puasa sunat. Leubeh-leubeh teungoh abéh Ramadhan, na puasa 6 Syawal lom. Ha, bék beu-o-beu-o bak puasa 6 Syawal. Kadang-kadang ata sunat nyoe keukuatan ata wajéb. Hai toh keukuatan ata wajéb, watée kureueng-kureueng ata wajéb, geusodé ngon ata sunat. Maka keukuatan ata wajéb. Ha, puasa Senin, puasa Kamis geutanyoe, ha, puasa 6 Syawal teungoh, nyan bandum bila na kureueng-kureueng puasa Ramadhan, geusodé. Ha, teungoh ngon ata sunat-sunat nyan. Keumudian geupeurintah lom lé Allah bak malaikat, "Wanzuru," ha, jak pareksa lé gata sigoe, zakeuet jih, zakeuet hamba lôn nyang ka jiboh zakeuet, jak pareksa. "Fa in kana dhi'a syai'an minha," meunyoe na peue-peue nyang ka hana paih-hana paih bak zakeuet-zakeuet jih, "fanzuru," jak kalon lé gata kheun Tuhan. "Hal tajidu li abdi nafilah min sadaqatin?" Na tadapat jih seudeukah-seudeukah sunat? Ya, meunan cit seudeukah teungoh tiep-tiep malam seudeukah buleuen Ramadhan nyoe, geupasoe lam buku lé Allah. Dituléh buku malaikat teungoh kalon. Ha, na tateumé seudeukah-seudeukah sunat jih, "Tatimmunaha ma naqasa minaz zakeuet." Peusampurna ngon ata sunat seudeukah sunat, ata wajéb bak zakeuet. Ha, nyan dum keukuatan seudeukah sunat. Tapi na kureueng-kureueng bak zakeuet, geupeurintah lé Allah, yue sodé teungoh. Ha, bak ata nyan. Hadis sahih. Hadis sahih, ata wajéb bak seumayang, wajéb bak zakeuet, wajéb bak puasa, bila hana paih, hana sampurna, yue sampurna ngon ata sunat. Meunan geupeurintah teungoh lé Allah bak malaikat. Maka kalaulah, óh lheueh geupareksa-geupareksa mandum-mandum paih-paih. Mandum ata kureueng bunoe ka geuyue sodé, apalagi hana kureueng. Ata wajéb geutanyoe paih, ya, keumudian ata sunat, ata sunat mandum paih meunoe, ya, nyan watée ka paih mandum, bahkan óh lheueh sodé ka geubeutôi lé Allah teuma, "Wa dzalika bi rahmatillahi wa adlihi." Nyan nyang lagée nyan deungon rahmat Allah, deungon keuadelan Tuhan nyan. Memang hana wajéb bak Tuhan lagée nyan. Tapi deungon rahmat Allah, deungon keuadelan Allah, ai geutodée ata wajéb ngon ata sunat. Memang hana wajéb bak Allah. Tapi nyan dum luwah that rahmat Allah dan keuadelan Allah. Keumudian, meunyoe na tateumé keuleubihan-keuleubihan óh watée geucéng geutanyoe leubeh ata gét-ata gét, lalu geupeurintah lé Allah, "Ha, cok hamba Lôn nyang kheun Tuhan, pasoe lam syeuruga seucara geumbira ngon seunang." Keumudian, meunyoe hana meuteumé keuleubihan-keuleubihan, geupeurintah cit lé Allah bak Malik Zamaniyah, "Ha, nyan cok hamba Lôn, mat bak jaroe jih, mat bak takue jih, seumpom keudeh lam nuraka." Nah, nyoe dum huköm Allah, maka kareuna nyoe kheueh, nah, bék beu-o-beu-o tanyoe, baik seumayang sunat, baik puasa sunat, baik seudeukah sunat, bandum nyan takalon watée na peukureueng, geupeurintah lé Allah todée ngon ata sunat-sunat nyan. Keumudian, keuleubihan tarawih keu malam nyoe, malam nyang keu-19 Ramadhan. Seolah-olah ka geuibadat gobnyan ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyoe keuleubihan khusus. Seulaén geutodée ata kureueng bak puasa wajéb. Nyoe khusus, ya, geubri uleh Allah keu geutanyoe. Keumudian malam singoh, malam 10 Ramadhan. Ureuëng nyang na tarawih malam 10, nyan jih meuteumé jih geubri raseuki lé Allah dua boh gét. Gét di donya, gét uroe akhirat. Ata geutanyoe beuranggaho tajak tamita gét. Hana reuncana mita barô geutanyoe, mita gét. Rupanya ngon tarawih malam singoh, malam 10 Ramadhan, gét geutanyoe di donya, gét singoh uroe akhirat. Ha, teuntée gét akhirat, teuntée lam syeuruga. Nyoe lam nuraka pane na gét nyoe. Ha, kareuna duho tanyoe tamita gét. Rupanya ngon tarawih malam singoh, dua boh gét meuteumé geutanyoe. Keumudian seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam 8 Ramadhan, ha, talakée seudeukah ikhlas tanyoe lagée haba bunoe, bila na wajéb-wajéb takot bak geutanyoe nyang hana sampoereuna, beugeutôb uleh Allah ngon ata sunat nyoe. Jumlah seudeukah malam baroe, 1.305.000. 1.305.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.